3 एप्रिल 2026 छत्तीसगढ़ कबीरधाम जिल्लानि गाबरथा थानाव खरगसा उमर kasukya chula fai belai kapka पुलिस rokni bwskango hinkhe पुलिस rok swngka bono tamo wngkha hinui hinkhe tamo wngkha hinui swngmani yagulo kheno o umor kasukya chula je kokno phirogmung rwkha o police rokno swngmungni phirogmung rwmani yagulo police rok o kokno khnamani yagulo belai uanajak kha police rok haikhe o umor kasukya chula no police station o phaiwi kabui tongmano goi borok to bujiwi mankha o chula ni logio mungsaya mungsa chwkle gotna goti khna hinui hai hinui no uansugui police rok o chula no swngkha tamo wngkha hinui swngmani yagulo kheno o chula bo paithago kapmang swluk sawi khwnarika police rok no joto bwkhani kok je kok no tui police rok no sawi khwnarika o kok no khnamani yagulo police rok mwlang chanani nangkha o chula umor kasukya cherai sawi khwnarika 1 April 2026 ni salo bini logio duskarm ebai bono romphere boi hinui phiaba o romphere nai kunu chula ya obo khoroksa bwrwi se chula no ebai khoroksa bwrwi se bono romphere hinui sakha police rok jephru o kok no khnaka borok bo sago belai kwchangma bathrai thaijaka o kok rok no tui bwskangni salo jephru teibo investigation judge patar khlaika jephru je kubui kok bwskango nukjagui phaika o borok no khnamani yagulo norok bo teibo uanajaknani nangnai tei sago kwchangma bathrai thaijaknai norok bo o kok no khnamani yagulo je kok bwskango judge patal khlai nukjagui phaika o kok no khnamani yagulo aboni bagui norok video no choya saknai tongdi haikhe norok last part o tebo sawi mannai je bwskangni salo tamo wngkha o chula no sabo tamo khlaiwi abo haikhe amsuk police station o kabui tongphainani nangkha tei o bwrwi khe sabo boni logi duskarm khlainai video belai interesting wngnani thangwi tongo abagui norok video no first chula jora choya saknai tongdi o video no first chula pura full part swnamnai aboni bagui norok video no skip ta khlaidi haidi hingkakhe bisi yang ayang kok saya kare video ni main point no tui kok salainai hinkhe o pura kahani ni shuruat February 2026 ni simi shuru wnggo adi no 16 bosor umor ni cherai mobile o Instagram scroll khlaiwi naiwi tongo haikhe naimang bo kaisa reels nokha sona bumungui o bwrwi belai naithok reels rok bo belai naithok khe khlaio hinkhe bo o sona no follow khlai rwkha bo ajora o nukma logi no o chula o bwrwi no follow khlaimani yagulo bwrwi bo bono teisa haino follow back khlai rwo haikhe khoroksa follow khlailaimani yagulo kheno borok khoroksa kok rok salainani chenglai puila hinkhe to chatting rok khlailaika chatting ni bisingtwi text rok khlailaiwi salborok no borok kok salaikha o chatting ni jarwi tei teruk borok video call rok bo khlailainani chenglaikha hinkhe paithago belai friendly wngwi thangmani bagui kok samang number rok exchange khlailaimani yagulo by calling kok rok salaiwi kok samang saimankha o bwrwi je Instagram chaluk tongnai bini umor kom hai nukphano bini umor prai 26 bosor bini bumung hinkhe sona jerimani abo hinkhe to fake name se Khyati Vishwakarma se bini bumung hinui saimankha Khyati Vishwakarma bo sawi khwnario bo to kaijak borjak no bini bwsai bo tongo phiaba bini bwsai bo kisa phano wngjakya wale suklaima wngwi ma tongo hinui sawi khwnarika o cherai umor kasukya no haikhe kok samang din sokpaikha 1 April 2026 ni sal adi no hingkakhe o Khyati Vishwakarma o cherai no malainani bagui kaisa hotel no booking khlaiwi ar jagao location rohorwi bono malainani bagui nuhunkha
chela to thik no nabalik umor soksugya haifano khyati bishwakarma bo advance no o chela umor soksugya ni bumungui fake ID rok poila no swnamai tonijak hingke fake Aadhaar ID rok phunugui haike borok reception o phunukmani yagulo check-in rok khlailai hablaika hotel room o. Haike puila kito emotional kok rok saka o chela bai hingke truk hingke to physical ongnani chenglai kha. Haike o chula kito kisafano rajya haipano jabardasti bwrwi tei bo physical ongnani muchungjagui bono romphere somphere khlai tongkha. Tei abo hai paimani yagulo kheno o bwrwi bono damrok simrok khlaika o kok rok no twiwi kebono phano saka hingke nini bumungui ang case kotor phinui renai ano romphere nani naio umor soksugya kasukya borok bwrwi umor soksukjak no romphere nani naio kini case phinui renai hinui bono damrok simrok khlaiwi blackmail khlaika jodi no o kok keboni khunjo o thangka hingke hinui. Aprun chimi o chula belai kheno kirijak kha amo haike damrok simrok khlaijagui haipano bwkha bising belai kheno gil feel khlaikha bo abo hairok jerai umor soksugya o hingke bo 3 April 2026 ni salo kheno police station o saksai no thangui bo joto kok no khulogui sakha o kok no khulogui samani yagulo kheno police rok investigation no ongkhorui judge partal khlailai o bwrwi no bo tikhlai naitugui tikhlaika hingke naitugui tikhlaimani yagulo o bwrwi bo joto kok gosika interrogation khlaithani o hingke bono busu kotor sajariwi man police rok obo nainai. Haike norok o story ni bisingtwi tamo sanani muchung naimani yagulo comment section o thangui comment khlai salai di.